Ronani mainda bambota Ronani be ndafika ku Cape Town maso ndilute Makelabisoni kodi iwe Makelabisoni achakwera kutawi imeso 2030 ichayo ngati president iwe ukuona ngati kuti MCP jekhozolowa somboma kapena chanifukani ndikufunsa iweyo ifanya kuti iweyo ndamene unali patsogolo kwapangira kampeni kuti mwina angapambane 2025 icha komano zinavuta iweyo ngati mchewa ukuona bwanji? Ine asafuna kale onyoza komone yungamu kwe MCP oje kwero semeso ngati president ayi nyenda ndanena sindukubweza mauwa oja kwero semeso ngati president oja kwero kanyima ngati president 2030 sirupopokana ikanipo munthu wina pampando president opuma oja kwera ona chirako 5 years izo timafuna zikuoneka ndangula rina ojo anzanga hayi kaya karetere chungamo ndikubwanena somaoleza nkuti 2030 ngati president alo ichakwera iwalani president ngatalo ichakwera 2030 ichivere ochakwera ruro dundo president orule udindo ine ndahula sinduchira so munthu abuntuma ine ndahula zochoka mu mtima mwangamwe neyo ochakwera urule udindo sakhala president orule udindo isahenko ni munthu wina wanyawana magazini anyawane filisiro Ndiyeru mwadzimvera nokha akuti achiyewa sankha tiyeni tiganizirani bwinobwino achakwera ndi malonda ovuta kugulitsa malonda olephera kutsatsa malonda okanika nsika malonda amene sangapangitse kuti MCP ibwererenso mboma nanga inu maganizo anu ndoti chani kodi ayimebe kapena asemebe ziliko